Паян Раҫҫейӗпех ят тухнӑ салтаксене саламламалли кун. 1992 ҫултанпа вӑй илнӗ уявра йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӗркунне хӗсмете каякансене ҫула кӑларса яраҫҫӗ. Раҫҫей Кремльне сыхлакан президент полкне йышӑннӑ чӑваш каччисене Мальвина Петрова корреспондент ӑсатрӗ. Ӗнер кӑна-ха ашшӗ-амӑш хӳттинчен тухса казармӑра ҫӗр каҫнӑ вунӑ ҫамрӑк. Тип-тикӗссӗн ярса ура пусать хальччен курман хӗсметлӗ пурнӑҫа. Салтак аттине ҫӗтмелӗх 365 кун тухса каять. Анчах вӑйпитти яш-кӗрӗме ку пачах та хӑратмасть. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт шкулне пӗтертӗм. Разряд илтӗм. Ҫав президентский полка лекме пулӑшрӗ пуль. Арминче ҫак пулӑшать пуль тесе шутлатӑп. Каҫалтан килнӗ Дмитрий Безрукин пекех чылайӑшӗ ӳт-кӗлеткине спортра пиҫӗхтернӗ. Кам чупассипе айланнӑ, кам вара боксра туптаннӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе кун кунланисене президент полкне лекме ансатрах паллах. Анчах вӗсене те 1349 ҫынран вуннӑшне кӑна ҫӗршывӑн кӑвапинче вырнаҫнӑ кермене сыхлама шанса панӑ. Питӗ йывӑр тесе калаймастӑп. Ҫавах та хӑш-пӗр чухне йывӑр моментсем те пулаҫҫӗ. Сехрен пӑшалпа пересси пуҫламӑшӗнче питӗ йывӑрччӗ. Кайран хӑнӑхнӑҫемӗн уже ҫӑмӑлтарах пулма пуҫларӗ. Ман ротӑра улттӑра подъем, вуннӑра ҫывӑрма выртаҫҫӗ. Служба хӑш-пӗр чухне ҫӗрӗпе те пулма пултарать, хӑш-пӗр чухне иртенпе пуҫласа каҫчен. Кремль тавра утса ҫӳремелли те пур. Полкӑн ялавне хурав сыхламалли наряд пур, унта ҫӗрӗпе тӑраҫҫӗ ялав ҫумӗнче. Кремльти ятсӑр салтак тӑприпе мавзолей хуралӗнче тӑрса килнисен тӗслӗхӗпе хавхаланса вӗсене улӑштарма авӑрланнисемпе пӗрлех Канашран тинӗс ҫарне те 31 ҫамрӑк ӑсанчӗ. Виҫӗ раз военкомата чӗнрӗҫ мана, получается. Виҫҫӗмӗшӗнче карӑм, виҫӗ раз медосмотр тухнӑ, вунтӑххӑрта. Илсе халь. Атте-анне те ӑсатса йӑлӑхрӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен мана увольнять турӗҫ пӗрремӗш раз кайнӑ чухне. Эп 13 кун тӑтӑм та ялта, тата килтӗм. Ӑсатса та йӑлӑхрӗҫ, уже ӑсатас та килмест ҫеҫ. Ман пичче те служит тунӑ, атте те служит тунӑ, асатте те служит тунӑ, ҫавӑнпа эп те каяс тесе шутларӑм. Мӗншӗн тесен вӑл ҫавӑн пек тӗрӗслемелли япала. Тӗрӗслемелӗх ҫирӗп, ӑслӑ та хастар ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хатӗрлеме пӗр кун кӑна тухса каймасть. Чӑваш Енре аталанса пыракан кадетсемпе ҫара кайма хатӗрленекенсен юхӑмӗн тивлечӗпе Раҫҫей хӗсметне ҫӗр-ҫӗр чӑваш ӑсанать. Кунта, паллах, ашшӗ-амӑшӗн тӳпи те сахал мар. Лайӑх туса илтӗр, чӑваш ҫӗршывне ятне ан ятӑр. Ырӑ сывлӑх, телей пултӑр ӗнтӗ, лайӑх служба, пускай. Пӗрле кайса пӗрле килмелле пултӑр пурте уншӑн те. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Валерий Резюков.